Halaklaroi kanglaba nangbo halakini kana ngairiba aise gaktra nangda nuksibidre kanglabashu nuksibiraknaba haina tattana donjeriba aise noningdra adubu masi pugnamakse nangga nagnarigay chanarigay matamda nangna ifamda tambiramba taasaba kayaduna gasishu kainaring kanglaba nangbo halaklaroi kangna Tajaba bagaloidana aida bungairiye Nang bunuksiru begini yang wajariba Nang bunuksiramdraba ay nahanayang lamloy Nang gitawsadraba nang gitawang nataw Nang gimibuwahan ba nang diwangan